Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo za chitukuko. Dziko la Norway lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la WFP kuti lipereke ndalama zokwana 9 biliyoni kwacha zothandizira kuthana ndi mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma a Betchani Tchereni wapempha olemba nkhani zachuma mdziko muno kuti achepetse kulemba nkhani zolakwika zokhudza zachuma. Takulandirani kunkhanizi. President Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pakati pa maiko osiyanasiyana pothana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likukumana nawo pamodzi ndi maiko ena a mu Africa. Mwa zina, Dr Chakwera wapempha kuti pakhale changu pa nkhani yopereka mwayi kuti maiko a mu Africa akhale ndi nthumwi zawo ku komiti ya nthambi ya bungwe la United Nations yoona za chitetezo. Dr Chakwera amayankhula pa msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations ku New York mdziko la United States of America. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipotili. Poyankhula ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations, President Chakwera anatsindika kufunika kwa umodzi pothana ndi mavuto omwe maiko pa dziko lonse akumana nawo. Dr Chakwera mwa zina wapempha kuti pakhale kusintha kayendetsedwe ka fundo zina za bungwe la United Nations maka ku nthambi ya zachitetezo kuti nawo maiko a mu Africa apezeko mpata. Pamenepa President Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti maiko akuluakulu kuphatikizapo a United States of America komanso China akugwirizana kwathunthu ndi mfundoyi. President Chakwera watsindikanso kufunika kuti maiko ang'onoang'ono omwe akutuluka kumene asamatsalire m'mbuyo pa nkhani yothana ndi mavuto osiyanasiyana. President Chakwera mwa zina anati maiko amene akukwera kumene akulephera kupita patsogolo kamba kuti mabungwe ena othandiza pa ntchito zosiyanasiyana amachedwa kwambiri kuti awapatse thandizo. President Chakwera anafotokozanso za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo ponena kuti boma lake lakhala likulengeza kangapo konse kuti ndi la mavuto ogwa mwadzidzidzi kamba ka mavutowa. Pamenepa President Chakwera anafotokozapo za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi lakhala likumana nawo kamba ka vuto la kusintha kwa nyengo zomwe zachititsa kuti boma lake lilengeze kangapo konse kuti dziko la Malawi ndi la mavuto ogwa mwadzidzidzi. President Chakwera pamenepa anatsindika kufunika koti pakhale mgwirizano wokwanira pothana ndi mavuto otere. Pa nkhani ya ngongole, President Chakwera anati maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Malawi akupitilira kukumana ndi mavuto akuchuluka kwa ngongole zomwe anati nzofunika maiko ndi mabungwe osiyanasiyana awathandizire. Dr Chakwera anayamikanso mabungwe ndi maiko osiyanasiyana chifukwa chothandiza dziko la Malawi kukwaniritsa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly wa chinamba 79 kuno ku New York mdziko la United States ukuchitika pa mutu woti osasiya aliyense m'mbuyo, kugwira ntchito limodzi polimbikitsa mtendere, chitukuko komanso kulemekeza umunthu pa m'badwo uno komanso wa mtsogolo. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, usa. Ndipo Presidentiyu wapempha maiko ndi mabungwe omwe amathandiza maiko omwe akukwera kumene kuti adzithandiza ndi ndalama pa ntchito yolimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Dr Chakwera amayankhula pa msonkhano okhudza zosamalira chilengedwe polimbana ndi vuto la kusintha kwa nyengo omwe anakonza a Global Centre on Adaptation, GCA, ku New York mdziko la United States of America. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipotili. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atsogoleri a maiko osiyanasiyana komanso opuma, nduna za boma ndi mabungwe osiyanasiyana pomwe amakambirana mfundo zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo m'maiko osiyanasiyana. M'mawu ake, President Chakwera pa mkumanowu, Chakwera anati nkofunika kuti maiko ndi mabungwe osiyanasiyana akhale nchidwi chachikulu chothandiza maiko omwe akuvutika ndi nkhani za kusintha kwa nyengo powapatsa chuma chokwanira. Mlembi wamkulu wakale wa bungwe la United Nations, a Ban Ki-moon, omwe ndi mkulu wa bungwe la GCA, wapempha maiko kuti ayike mfundo zosiyanasiyana zapadera zothandiza kulimbana ndi mavuto a kusintha kwa nyengo. A Ban Ki-moon, mwa zina, anapempha maiko osiyanasiyana kuti alimbikitse mfundo zomwe zingathandizire kwambiri kuthana ndi mavuto a kusintha kwa nyengo. President Chakwera anakumananso ndi mkulu wa nthambi ya bungwe la United Nations ya UNDP, Achim Steiner, ku ofesi kwawo mu mzinda wa New York, komwe anakambirana nkhani zosiyanasiyana. Mwazina, President Chakwera wayamika bungwe la UNDP kamba kothandiza dziko la Malawi pa ntchito yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti, zomwe anati zofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya a Malawi 2063. President Chakwera ali ku New York mdziko la United States, komwe achita nawo msonkhano wachina pa 79 wa bungwe la United Nations General Assembly, UNGA. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Dziko la Norway lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la World Food Program kuti lipereke ndalama zokwana 9 billion kwacha zothandizira kuthana ndi mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndalama za mu mgwirizanowu zithandizira kugula chimanga, mbewu ndi ndondomeko yopereka phala kwa ana asukulu. Yamikani Makanga walemba ripoti. Dziko la Norway linapereka ndalama zokwana 5.2 million US dollars ku dziko la Malawi kuti zithandizire pa mavuto odza kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Izi zinachitika pamene mtsogoleri wa dziko lino analengeza kuti dziko lino likufunika chithandizo kamba ka ngozizi. Polankhula pamwambo osayinirana mgwirizanowu, kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi, Ingrid Marie Mikelsen, anati iwo apereka thandizoli pofuna kuti ntchito yomwe dziko la Norway lakhala likugwira isasokonekere kamba ka ngozizi. Mkulu wa bungwe la WFP kuno ku Malawi, a Paul Turnbull, naye anayamikira dziko la Norway ndipo anati ngakhale dziko lino lalandira thandizo la chakudya chochuluka, thandizo likufunikabe m'madera ena. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, a Moses Chimphepo, anayamikira mgwirizanowu ponena kuti uthandizira kuti dziko lino libwererenso mchimake. Choyamba ndinene kuti ngati boma ndife othokoza kwambiri ku boma la Norway chifukwa cha chithandizo chimene apereka. Actually, ngati mmene mukudziwira kuti mbuyomu a State President anachita declare kuti Malawi muno mwagwa vuto la disaster loti anthu chifukwa cha El Nino anthu sanakolole bwino. Mwachoncho anapempha ndithu kuti anthu ofuna kwabwino, mabungwe, maboma athandizirepo. Ife ngati nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tinasogolera kupanga plani yomwe tingathesere vuto limeneli. Mu plani mwathumo tinayerekeza ndithu ndalama zimene zikufunika kuti tigwire ntchito imeneyi. Mwazina, ndalama zomwe dziko la Norway lapereka kudzera mu mgwirizanowu zithandizira kugula chimanga chomwe chithandizire anthu osachepera 544,000. Nduna ya zokopa alendo, a Vera Kamtukule, yati ubale wa pakati pa maiko a Malawi ndi Botswana uli ndi kuthekera kothandiza kukweza ntchito za malonda pakati pa maikowa. Akamtukule anena izi ku Lilongwe pamwambo okondwerera kuti dziko la Botswana lakwanitsa zaka 58 lili pa ufulu odzilamulira. Paul Mulowoka wadza ndi zambiri. Nduna ya zokopa alendo, a Vera Kamtukule, yati maiko awiriwa akuyenera kuchilimika popititsa patsogolo ubale pa ntchito za malonda, ulimi, zaumoyo komanso maphunziro. Akamtukule ati nkofunika kuti maikowa alimbikitse ubale wawo mu njira zambiri ndi cholinga chofuna kusintha miyoyo ya nzika za maikowa. Kwa ineyo ndimakhulupirira zonena kuti kodi tu munthu akabwera kuchoka kunja kwa maiko aku Ulaya ndikubwera dziko la ku Malawi, amenekanso kuti akhoza kukhala kuti ndiothekera kuti akhoza kupitanso dziko lina, koma zimene zimatheka ngati anthu mukugwirizana. Ndiye ngati munthu wabwera ku Spain, wafika ku Botswana, Botswana alibe Lake Malawi, Botswana alibe Mulanje Mountain, koma Botswana ali ndi nyama zochuluka, ndi amene ali ndi ma elephants kapena njovu zambiri dziko lonse lapansi, ali ndi zinthu zina zazo zoti dziko lonse lapansi lilibe. Ndiye munthu mukamubweretsa ku Botswana aone zimene zija, abwerenso ku Malawi azaone Lake Malawi, akaonenso Mulanje Mountain. Mmawu ake, kazembe wa dziko la Botswana kuno ku Malawi, a Sarah Molosiwa, ati dziko la Malawi ndi lodziwika kwambiri pa nkhani za ulimi, monga ulimi wa mpunga komanso mbewu zina zosiyanasiyana zomwe dziko lawo lili ndi kuthekera kozikonza kukhala katundu wapamwamba. Dziko la Botswana limakondwerera tsiku lomwe linalandira ufulu wodzilamulira pa 30 September chaka chilichonse, ndipo chaka chino anthu a mdzikolo omwe amakhala kuno ku Malawi anakondwerera tsikuli mwachangu pamodzi ndi chionesero cha malonda pakati pa maiko a Malawi ndi Botswana chomwe chinachitikira ku Lilongwe. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Dziko la Norway lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la WFP kuti lipereke ndalama zokwana 9 biliyoni kwacha. Zothandizira kuthana ndi mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma, a Betchani Tchereni, wapempha olemba nkhani zachuma mdziko muno kuti achepetse kulemba nkhani zolakwika zokhudza zachuma. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Sipikala wa ku Nyumba ya Malamulo, a Catherine Gotani Hara, walangiza amayi a Munyano, kapena kuti Mvano, a mpingo wa CCAP mu Sinodi ya Livingstonia kuti adzichita mabizinesi osiyanasiyana kuphatikiza mapemphero. A Gotani Hara amayankhula izi ku Mzuzu pamwambo wa mapemphero omwe amayi ochokera ku ma Presbytery a Mzuzu City, Mzuzu ndi Ekwendeni anakonza. Chimwemwe Milulu ali ndi ripoti. Mazanamazana a amayi a Umanyano ochokera mu mapresbytery a Mzuzu City, Mzuzu ndi Ekwendeni pansi pa Sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP anasonkhana pa Upper Stadium mu mzinda wa Mzuzu kupemphera limodzi ndi kulimbikitsana. Sinodi ya Livingstonia Umanyano ali pano tsiku la lero kufalitsa mawu a Mulungu kuti wina aliyense aone ukulu wa Mulungu. Chifukwa chacho tinamemana kuti tizakhale pano. Poyankhula pa mapempherowa, Spika wa ku Nyumba ya Malamulo, a Catherine Gotani Hara, anati amayi ayenera kupatsidwa mwayi wothandiza pa chitukuko cha manja awo komanso dziko. Ngati mwana wake mwina akuvuta chifukwa kumwa mowa, kusuta chamba, mzimayi cholo akhale mtchalichi, maganizo ake ali kunyumba, chifukwa akuganiza kuti kodi ndalama ndinasiya zija nyamata sanandibe kodi, chifukwa cha mmene anthu m'manyumbamo ana amene tikukhalira nawo. Ndiye tinaziona ngati ndi chofunikira kuti tikamakamba za mpingo tisamayiwalenso kuti kuli ma social problems ngati amenewo amene amatipanga affect ngati azimayi. Munaona amene pajaso ananena abusa cha mzimayi amene anali m'Baibulo, anali atatsala ndi ufa ochepa kwambiri, koma ochepa omwewo anatenga ndikugawa. Moderator wa Presbytery ya Mzuzu, Mbusa Timothy Nyirenda, anati amalemekeza amayi mu mpingowu popeza amathandiza kuti zinthu zambiri ziyende. Mabizinesi akuyenda bwanji, tizidziwa tingasamale bwanji mabanja athu, tizidziwa tingatukule bwanji mamoyo athu, so that pamapeto azonse Mulungu ndi amene alemekezedwe, komanso mayi ndi church akhale ngati kuti afika pakusiku wathunthu wothandizira anthu ena. Chimene tikuchita so lero tikungoyamba, koma next year tiyesesa kuti tikhale ambiri ndipo tidzachite influence azimayi in a bigger way. Mapempherowa anachitika pamutu woti "Pembedzani Mulungu Mwini". Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno, Justin Rezin Mzikamanda, wati dziko lino likuchita zinthu zakupsa pothana ndi milandu yakale m'makhoti a mdziko muno. Justice Mzikamanda wanena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe anatsogolera phwando la anthu ogwira ntchito za malamulo, Sheri Party, lomwenso limayimira kuyamba kwa chaka chatsopano cha ntchito yoweruza milandu. Simeon Boyce wadza ndi zambiri. Your Lordship, Guard of Honor mounted by Bravo Division in open order. Ready for inspection, Your Lordship. Mkulu woona za malamulo mdziko muno, Justice Rezini Mzikamanda, kulandira ulemu wapadera kuchokera kwa ogwira ntchito ya chitetezo a Malawi Police Service ngati mbali imodzi ya mwambo wa Sheri Party, phwando lokondwerera kuyamba kwa kalendala yatsopano ya oweruza milandu mdziko muno. Mwambo ukuchitikira ku bwalo loweruzira milandu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Mwambowu umaperekanso mpata kwa akatswiri a zamalamulo mdziko muno mwayi owunikira momwe agwirira ntchito yawo chaka chatha komanso kuona momwe ayendere chaka chatsopano. M'mawu ake pa mwambowu, mkulu oona zoweruza milandu mdziko muno, Justice Rezine Mzikamanda, mwazina anavomereza kuti kuchedwa koweruza milandu ya mgonagona likanali vuto lalikulu. Komabe iye anati padakali pano boma lakhazikitsa ndondomeko zatsopano zomwe zikuthandiza kuchepetsa milanduyi. Kuchedwa kwa milandu ndi chotsamwitsa ndithu, chakhala chotsamwitsa, ndi chotsamwitsa simulayi kokha kuno komanso maiko onse. Koma ifeyo tinapanga chiganizo chakuti titenge njira zosiyanasiyana kuti tithetse vuto limeneli lakuchedwa, kuchedwetsa milandu komanso kuti zigamulo ziziperekedwa msangamsanga. Kuyambira nthawi imene tinanena zimenezi pachitika zambiri. Ndipo tayenda, tapita chitsogolo, komabe pali zambiri zoti tichitenso. Nchifukwa yake tikubweretsa njira zina zosiyanasiyana kuti tifulumizitse milandu. China mwa icho ndikuti tipange digitize judiciary. Zimenezo zitithandizanso kuchepetsa ma delay ndi kuchepetsa kuchedwetsa zigamulo za milandu. Mawu ake, president wa bungwe la maloya mdziko muno la Malawi Law Society, MLS, a Patrick Mpaka ati anthu oona za milandu adzipereke pa ntchito yothana ndi katangale. Loyendera malamulo, chitukuko cha dziko chimayendera momwe tikugwirira ifeyo ntchito, kuti zinthu zikapita ku khoti ziyende mwachangu, ma zigamulo zituluke msanga. Maloya ndi majaji tigwire ntchito yathu mosogozana ndi malamulo, chifukwa dziko likuyang'ana pa ife, poti dziko limayendera malamulo. So ngati dziko silikutukuka, tizizifunsa ifeyo maloya ndi majaji kuti tikutani, because tili ndi mwayi umene wogwira ntchito ya uloya, ndipo dziko linavomereza kuti tiziyendetsa dziko lino molingana ndi malamulo. Kalendala ya chaka cha oweruza milandu ili m'magawo anayi omwe amawatchula kuti Louis Chatsika, Friday Makuta, Richard Banda ndi Renard Unyolo. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Simeon Boyce. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma, a Betchani Tchereni, wapempha olemba nkhani zachuma mdziko muno kuti achepetse kulemba nkhani zolakwika zachuma cha dziko lino, pofuna chifukwa izi zili ndi kuthekera kopereka chiopsezo kwa anthu ofuna kudzayambitsa bizinesi mdziko muno. A Tchereni amayankhula ku Mangochi komwe atsegulira msonkhano wapachaka wa masiku 3 wa olemba nkhani zachuma mu bungwe la Association for Business Journalists, ABJ. Dave Umar ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamene amatsegulira msonkhano wa masiku 3 wa olemba nkhani zachuma omwe ukuchitika ku Mangochi, mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma, a Betchani Tchereni, anatambasula mfundo zosiyanasiyana zosonyeza kuti chuma cha dziko lino chikhazikika mokomera aliyense. Iwo anati ngakhale dziko lino lidakumana ndi ngozi zachilengedwe, boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zomwe zingathandize kuti chuma chikwere, monga za migodi komanso za ulimi mogwirizana ndi ngodya za ATM. Koma iwo anadandaula ndi malembedwe a olemba nkhani ena omwe amapereka chithunzithunzi chokuti chuma cha dziko lino sichikusuntha. Iwo ati izi zili nkuthekera kuopseza anthu ena omwe akufuna kutsegula makampani osiyanasiyana kuno ku Malawi. Ifeyo tikumaona kuti kodi palibepo zina zimene zikhoza kuthandizira kuti ma investors athe kubwera ku Malawi kunoko pakulemba kwathu kwa nkhani, zimene zikuchitika ndi ma mega farm, zimene zikuchitika ndi ma mining, ntchito za migodi, kuchitika zambiri zabwino zimene zinakathanso kulembedwa kuti zipange attract anthu ambiri athe kubwera kuno kumudzi, adzayike ntchito zawo zachuma kunoko, zikhozanso kutipinduliranso zimene. So mbali imeneyoyo tikuona kuti tikhoza kuchitanso bwino kwambiri ka sitinayambe kaye. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la ABJ, Enes Nyale, anati bungweli liyesetsa kuti olemba nkhani ake akhazikike pa malembedwe omanga. Atiuze kuti tidziwitsane kuti tingalembe bwanji nkhani zokuti zitukule dziko, komanso tingalembe nkhani bwanji zoti anthu amvetsetse ndithu kuti zikuchitika zindi chani, dziko lathu li pa mavuto amenewa chifukwa chachani, chifukwa anthu ambiri samatha kudziwa kuti chachitika ndi chani akaona zoti talemba. Uwu ndi msonkhano omwe ukuyembekezeka kusankha adindo atsopano m'mipando yosiyanasiyana ya bungweli. Dave Umar, MBC, Mangochi. Unduna wazofalitsa nkhani wapempha maunduna, madipatimenti komanso nthambi zaboma kuti adzichilimika kupereka uthenga ofunika kwa anthu pogwiritsa ntchito lamulo lolola anthu kupeza uthenga mosavuta pothandizira kutukula dziko lino. Mlembi wamkulu mu unduna wa zofalitsa nkhani, a Baldwin Chiyamwaka, amayankhula pomaliza pa msonkhano wa atolankhani olimbikitsa kufalitsa uthenga ku Lilongwe. Eunice Jovu ali ndi ripoti ili. Akhala masiku 2 okambirana mwakuya za mmene lamulo lothandizira kuti uthenga udzipezeka mosavuta lingagwirire ntchito mdziko muno. Mlembi wamkulu ku unduna wa zofalitsa nkhani, a Baldwin Chiyamwaka, achenjeza nthambi za boma, maunduna komanso madipatimenti kuti adzipereka mauthenga, ponena kuti kupanda kutero zimaonetsa ngati kuti boma ndi lomwe likukaniza kuti uthenga usamapite kwa anthu. Achiyamwaka anati nzosangalatsa kuti pakadali pano nthambi zambiri za boma zikukwaniritsa lamulo lothandizira kupereka mauthenga mosavuta. Awapatsa mphoto imeneyi chifukwa chonena kuti akuthano kutsatira zimene zili m'malamulo amenewu poyika pa mbalanganda uthenga wa boma. So izi ndi zonyaditsa, zolimbikitsa komanso zabwino kwambiri chifukwa zikusonyeza kuti ntchito yopititsa patsogolo kupereka uthenga wa boma ikupita patsogolo komanso ikuchitika. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Human Rights Commission, Habiba Osman, akuti mpofunika kuti uthenga udzipita mosavuta kwa anthu, ponena kuti anthu omwe amalandira uthenga ofunikira komanso olondola amachita bwino pa ntchito zotukula dziko lawo. Ndipo mchaka cha 2024 nthambi ya boma yomwe yachita bwino kwambiri pa ntchito yopereka uthenga kwa anthu ndi Blantyre Water Board. Ndipo mneneri wa bungweli, a Evelyn Khonje, akuti bungwe lawo lachita bwino kambako kuti mbuyomu linalephera ndipo anakonza zovutazo. Tinalephera zambiri, ndeno zimene tinachita nzoti tinakhala ngati kuwunikanso kuti kodi lamulo likufuna kuti tizipanga chani, ndiye tinalemba ndandanda, ndiye china chilichonse timachitsata kuti kumachonga kuti o ichi tichite motere, ichi tapanga, ichi sitinapange, tichikwaniritse. Ndiye ndi pamene zapezeka kuti pochita zonsezo tapezeka kuti tapanga ndithu zinthu zambiri. Polankhula mmene amatsekera msonkhanowu, mkulu wa bungwe la atolankhani la Media Council of Malawi, a Moses Kaufa, anati nkofunikira kuti nthambi, maunduna komanso madipatimenti aboma atsatire ndondomeko zomwe akambirana ku msonkhanowu. Ndipo wapampando yemwe amayendetsa zonse za msonkhanowu, Atakondwa Jumbe aku Malawi Broadcasting Corporation, akuti masiku 2 amenewa awatsegula m'maso mabungwe osiyanasiyana ndi nthambi zaboma, makamaka kuti uthenga osiyanasiyana udziyenda bwino pa nthawi yomwe dziko lino likukonzekera masankho mchaka cha 2025. Nthambi zitatu zomwe zachita bwino popereka mauthenga kuposa onse ndi Blantyre Water Board, Pharmacy Medicines and Regulatory Authority komanso Central Medical Stores Trust. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna, Dr Janet Banda, ati pakufunika mgwirizano pakati pa nthambi zonse za boma ndi zina zokhudzidwa pofuna kuchepetsa mavuto omwe angadze kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi. Iwo amalankhula izi pa zokambirana zomwe achita ndi nthambi zosiyanasiyana motsogozedwa ndi bungwe la National Water Resources Authority zowunikira mfundo zomwe zingathandize kuchepetsa mavuto pamene malipoti akuonetsa kuti mulingo wa madzi pa nyanja ya Malawi ukwera kwambiri pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Miyezi yapitayi, bungwe loona ntchito za madzi la National Water Resources Authority, NWRA, linalosera kuti mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi upitirira kukwera pofika mwezi wa Disemba chaka chino, ndipo bungweli likuchenjeza anthu, maka okhala moyandikana ndi nyanja komanso mtsinje wa Shire, kuti achoke m'malowa. Pofuna kuona momwe bungweli likugwirira ntchito zake, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Janet Banda, wachita zokambirana ndi akuluakulu a bungweli ndi mabungwe okhudzidwa pofuna kuona momwe akugwirira ntchito zawo nyengo ya mvula isanayambe. Choyamba, Dr Janet Banda ayendera malo a Kamuzu Barrage komwe akuluakulu a bungwe la National Water Resource Authority afotokoza kuti ali tcheru pa ntchito yawo yowongolera momwe madzi a mu mtsinje wa Shire akuyendera, ndipo kuti pakadali pano madzi omwe bungweli likutsekula ndi okwana mlingo wa 1 million liters per second kuti lichepetse kukwera kwa mlingo wa madzi. Kupatula kuyendera malowa, Dr Banda ayenderanso mawanja omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi m'boma la Mangochi, kuyendera malo a ntchito zokopa alendo omwe anakhudzidwanso, ndipo pamapeto pake anachita zokambirana ndi akuluakulu a nthambi ya National Water Resources Authority, Malawi Tourism Council ndinso kampani ya Egenco za momwe nthambizi zingagwirire ntchito pamodzi pofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakuchuluka kwa madzi. Nene zoona kuti mavuto wande akhalapodi chaka chinonso, mwinanso akhala mopitirira muyezo ndi mmene zinalili chaka chatha, chifukwa chokuti anyengo atiziwisa kale kuti madzi adzadza kwambiri. Ndi pano kumene mwaonera nyanja sinaphwe kwenikweni, inakali mmwamba ndithu, ndi madzi akaonjezekerapo akhala madzi ambiri. So chilimbikiso chambiri ndi chomwecho, kuti anthu asunthe amabizinesi, aone popangira mabizinesi awo amene ali kale mphepete mwa nyanja. Ngati amene akupanga za tourism, apange zinthu zokuti zithandize kuteteza akatundu, chuma chawo, ma properties awo amene amangawo, chifukwa chokuti chaka chinocho zikhala zopitirira mmene zinalili chaka chatha. Mawu ake mlembi wamkulu mu unduna wa zamadzi ndi ukhondo a Elias Chimulambe ati undunawu ukulondoloza bwino ntchito zomwe nthambi yawo ya National Water Resources Authority ikugwira ndi mabungwe ena pofuna kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi. Fundo ina imene tagwirizana ndionera kuti tithe kupanga pachizungu kuti manage barrage ija, kuti tizipanga release madzi amene sangathe kuononga zinthu kumusi komanso sangathenso kuononga zinthu kumtundako. Paja mukudziwa bwinobwino kuti timadalira nyanja ya Malawi pa zinthu zosiyanasiyana, maka tourism, komanso timadalira nyanja ya Malawi kuti zitibwetsera madzi kupita kumusi kuti tikapange magetsi komanso tikapangenso ulimi. Ndiye timafunika kuti tionetsetse kuti zonsezi tazigwiritsa bwinobwino. Malingana ndi bungwe la National Water Resources Authority, mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi ukwera kufika pa 475.22 meters above sea level mu mwezi wa Disemba, kulekana ndi chaka chatha pomwe munyengo ngati yomweyi mlingowu unali pa 475 meters above sea level. Owen Mavula, MBC. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya osewera osaposa zaka 20 yagonja masewero ake oyamba ku mpikisano wa COSAFA omwe ukuchitikira mdziko la Mozambique. Timuyi yagonja ndi zigoli 5 kwa du ndi timu ya South Africa. Masewerowa, South Africa inatsogola ndi zigoli 2 pa nthawi yopumulira, kenako inamwetsanso zigoli zina 3 mchigawo chachiwiri. Pa masewero ena a mugulu C omwe achitikanso, Comoros yagonjetsa Lesotho ndi chigoli 1 kwa du. Masewero otsatira timu ya Malawi aliko la Mulungu lino pamene ikumane ndi Comoros, kenako idzasewera ndi Lesotho Lachiwiri sabata yamawa. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Dziko la Norway lasayinirana mgwirizano ndi bungwe la WFP kuti lipereke ndalama zokwana 9 biliyoni kwacha zothandizira kuthana ndi mavuto amene dziko lino likukumana nawo kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma a Betchani Tchereni wapempha olemba nkhani zachuma mdziko muno kuti achepetse kulemba nkhani zolakwika zokhudza zachuma. Munali ndine Blessings Chileuka, mawa wabwino. MBC zokonda amayi. Usampatse ndi mpatse promotion.